nuko tukobogema konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe manjo moriere intura gotika maiga imana intuna to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo ikiwe sherabneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mugoto tweet ase @Ndizi TV News ina dia tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV Obolemi nobonda numurubiryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigere lya konyeza ndo mutimo kontwa gotebingo chotono yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigere lya bono tiganda koira mpaka asito gugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka nanje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isato na imbere n'ikidege 15 nawe kwanire mwancho omurigereria Ndizi TV nandene ngakingia nkoira libaga lyane bunanje Sara Nyarangi Ontita okuganiria gukwengia ne Christmas yekia waigo mwako omuya o 2022 obwate visio amono bya bwanyasaye mbya mono sana wachorere koba 9 gataseni kya obwanchete Ndizi TV nande buna bono togucha gukoro mwaka igoto kangambi ya mono asengencho yao twanyarire koba towikirania onsi asomako 2021 Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Margo bengi omwanchu muligeria lituko nelia Jumapili chitarikine merongo ebere na isano nemo omotenyu 12 omwaka wechiri bwibere na merongo ebere noyomo ekerango kwaregania asemesa yamangana mayanga naralia litwa kwareganire kuromambi weika chinse chiga gendrago tobwate wetera sensemo yemitandao Facebook tobwate buna Ndizi TV News Twitter tonyole @Ndizi TV News na boigo YouTube tonyole Ndizi TV News boigo asensemo ye website na bogo tobwatia wetera www.ndizitv.or.ke na kwareganiria mange utagania komocha koya iwa na koyarora asenjira yoboikerano igotoskare na iranire nkomanye asenjira yoboikerano. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita lituko lya lero nigo lyarenge lituko lyo kwinyura egekoro kyomogusi omuyega okoreka asomoboganyo yomo imeyo mochi obosongo ababwatani ao nigo baikirana sensemeyo gati yabo omudirector Obino Nyambane omowaziri bwobotenenelyo mosubati Edna Kangwana gati yabaraibanda bange abo basegeto mogusi komanya ekegusi kyomokoro na kubwatia chimbaratero cy'abantu abakoro na kosegeta abantu gokeitaba ekegusi kyomokoro. Vincent Onyancha no muri keito na tarawika ase omuyogojo otoroselia oroboti rokubwatia naryo lyabere lituko abanke babere bakulibwatia ekero twakoretera umuyega ko ne kibuna ngo nyatogo kumanya lituko lya lero buna abantu bande nigo abagaka korwa sorongorwa gusiyose tureti abagaka banyara komerana imeyo mucyo bosonga sobaganiyo yomo eliko nyara ko ne kibuna ngo kumanyi bare igori chimbwa chinsoni ane buno mugusi amenyete aiga ninde na agati yetureti abagaka abo bago chikotomanya mange ane goro yogo chengara lituko liga tiganchake no moyo mo bagaka barega igatomana kyakorokwa na ende atomanyina ere nkia kuinyo aneka tokunyura ekegusi na boigo chinchira omugusi ametana cyokor kwa secretariat incheni korasi bundusi ngoro kurumwa bogongo na inche noyo mobo bukurwanrege koruge itonge isira abantu baito ase mwanu cha mwezi kitano kionsi tigatuinyure matongo makuru mugusi na tebete nga tibwe baserurira na segitinge samarieta igonkoro kwa church nyakundi gosekrera korumanga mwabosire soro sagerwa nyamira
county inche no mubwatani omonne omwanya Getinge Heritage Council na lero litukorie utamaduni egento nkoinyora kabisa no mwando bwo mugusi biya mono andake na ninde no mugakonde gatana kyakorokwa erato inkia kuinyoria kereto gukwana igoro yege koro so utamaduni na kyokorokwa njengoro ko Benjamin Mirewa koru bomorenda bonchari suneka aseri tukobone eria rero nkoinyora egento twagakorire ase bonchari omuchiosu ne gatwara ke igoro sabaga kana bangina bagachire borokia abantu barero egekoro buna giakabeire kera ebinto biribia kare biarenge bune bimwaro kiga ne binde binge nanchire naende tu yanche naritoranchwe ayebuno mugusi eyanche ekenege korogeito obwanchani bweito ase twarure chingako chigekero no boroso bweito mwamanya Getinge tigako nari abana chitabi chimbe ungane gesongo negesona ngaigo nari bakwana buya nakobaruka mariete gesongo ayeto iyo omonto ro mugusi n'uyu bwemanyete bweyanchete okwero kerieta riekerecha biya mono echi nechisemi chigendete kurogochia asoro gabunka bunekero tengarate Ndizi TV nyora ninde no mugakonde gatene kyakorokwa nerato manyina nkyako egokeria ndaseri tukeri gatoko na igoro yegekoro biya mono sana biya mono kerage nche ngoro kunemweri mogera temba kurunyansiongo iga aliburabu egente kinyorie kenene nkeria ngekigusiye itotigesira eoto iri kirenga abariki abange bari kirenga ekero ogokwanero omonto omunworio somerete niga kuigwera amato lakini ekero ogokwana nera so omuntu bwororera iga kuigwera enkoro naboyo nakie kionga ki tonyare kumanyeke gusi njo ndwete kurwa se keombe gioko egerereke gusi naende no mugaya ninde in mediators bono ebitabu awao ndorigete amangana yitu yasangererie achukubuya erinde anyare gokonya abagusiba biyamono jengero gusarete magara ande yonde omanyakero wo kwegerereke gusi yere gusi engima inje na tebeiga baribo sibatengete twaegerereke gusi tiga baiche twegereramo kyagera intwe no mugusi nande gotoro mugusi yoto wenete kobwatana twensi ekimanyete ekiomanyete echamo tokebekamo andake nkiagera tokariga niyo moyego yasensemeya ebinto biregente getangani eserikali yatoire litukuri kurukunga utamaduni day lakini mwelekeo turarwe gwanga nchira kitutakire go sherekea litukiri igobono utamaduni day eri goikabuna stakeholders abantu tobugate passion igoro yeke tamaduni gosege korogito torigichinchira nenchira ya mono kuumerania abantu awa balike bitabu abantu banchete amangana ya matero yeke koro na abande awa bali babugate material culture binto buna biribi agatumikira sise gine binto awa go chamo na gosanga buna bagaka bande batebira omonchu muligereria naro yoko iguranya gokorekana eyamase mokura so mucho bosongo ekrabwatan aho baikirana kunyara kunyara litukeri abwase to kunyara igikorogeito inyora ayonse to okubwatira na ukomanya ase chingekero cyumugusi yemaye mokura so mucho bosongo ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha ko reporter ya Ndizi TV. Biamano mulikeito Vincent Onyancha asorobotirwa senchira yobo ikirano goska guchimotwe abasaye korwase ward ya Bumachoge gose abasaye korwase ward ya Sengera Bosoti egotoka ime ya Bumachoge chache bono nigo beso kirie nagotebabuna nigo bagucha kuligya ebirogo byoborai asomwa kogocha o 2022 asabate birubuna nigo barosire nabarai bali bataliko baikirania amagenderero ase chinsemo bakorwa omulikeito Brian Sagni Isena naika sensemeyo nando twalganire roboti rokobwatia ase amatuko abwangoiga niga abasaya bange besokiriye rekoriye birogo byoborai bosbo bachari mu mwaka bw'ikiri 2022 abo wasensemo y'abamenyi basengera Bosoti ward ebunge abo Machoge chache county ya Kisii niga besokena guchika goche kumubwate sana after omweri yokoriye kero kyobo MCA ase ward yeyo
gento toragani aikirani na bonsi nkobori bare emeremo eyega yobo MCA no bo MP kende gyonsi nkobori bare egente ekenene nkeringa haranyare gutwikirania munamagania itare ase wodi asengera bosoti ntubwate emechandere menga sabarai baito twachorira barai bara bange tukoira ase chibunga chaito lakini batongaine ebintu bagochikotokorera ekero batongainire twendera guchandika muna bono twiranire twachirenka twatira gukora biashara bita sipara ni chiboda boda ase ngenche mbura yature no narori obuya ane narori omogoko ekero narori omwana oyo omoke ajire eso obosi bwaito gocha kobori chikura nande kene kero moko murigereri mumurozinga naisaine onye mutaite ko abantu abaye bichana ka omuntu omoke oise konga bono gatingunyara kuminyoka kurwa pakanyakeromo nkinyakeromo nande ngirane enko emangu ikandu ale mutinyo muimanda indaire gitanda lakini omuntu omoke muna inwe gose naftali agwikana ndaikana ndaminyoka no mpaka kenya nandaire ne mpaka gaiga igo bono ng'abantu abake omuntu kabwate chinguru mwachinga kichiae omochando omonene ororekanire anene mono asaba menyi benseme yo nogotanyora mache yokonywa chipara nabo igo chinyagitari na nigo bachikire onde bwensi oreneganga yo kurigia kirogo ekerenga ekenene no kurigereria amagani ayo moroje twachandikire muna bono jusiga omozibati narore kogonkia igaborwa asago yani otwaboru muna togokora tumuikinya gitari ekiagera parata koratiki iteyo chipana chiatchandire tokonyerokererwa moromu oyoro moke no makarabatita iyo chiabutoka sobwango igo nande egento kende muna oyo mintati ka kwana feathers na tebanga igoro ye chipara nabo iga amache tokorwa saa tambe ube chikilomita 2.5 nande kigima kwanya kobandake emechando yo gweta chipara chio koruroche chiborete si bono ntwe tobwate bintu bibere bito chandete getunweke stokorwa etokorwa 1 km and half to 2 km sisa amache iga de miru korwe miake mekoroji ba bukine to kalento gembo jigajo gembo twalenga barai na lengo morai no yo minteneri lakini gwika jiba bintu batese kia yetigachi etangi yabikurwa bone kwamete igonta getebe na mako ngoburai igonta getokora chinderi chikorunga miraculants mbekeye moibencho mbekeye mosengara tumakobeka nebyombe abangi nabagaka togorere omuntu kero omuntu eng'ombe amabere ari tokwene kurubenja ari butambe tobe togopima libenja omwari bo mutintu akano chibesi katimbali gati mbia mono yo minto Brian Sagini abamenyi korwa asege chichi kia mukuru kwa njenga imeyo mwecho Nairobi lero mambe nigo babu kana konyora ebioski byabo mbarabare ne pale yo byatagwirwe na serikali ya county ya Nairobi iyo yaganya kugaria epara ase ensemeyo nigo bono basaba serikali ya county ya Nairobi kubanganya gose kubakanya na kugenda gukora ubonchole bwabo ase chinsemo chingao akasema tunaletewa mabati tujenge. Hatujai muona tena. Akasema tujenge matent. Sasa tunaambiwa tuondoe hizi matent. Wengine wanakuja wanatuchomea ndani. Hatulali usiku. Tunalalanga huku nje. Na mvua ndio hiyo inatunyeshea. Wengine nayo wamekuja hapa kupima viwanja. Wamekuja kupima viwanja hapa. Leo wamekuja na gari na simiti na nini na hiyo vitu ikaenda. Sasa tujui ni wakina nani hawa. Lakini inafaa serikali tuangalie kwa sababu sisi tumezaliwa hapa, tumezalia hapa na watoto wetu wanajua hapa. Hatuna hata kama ni kunini watuonyeshe tunaenda wapi. Sio kutufukuza hivi. Sasa kama hii mambo yenye watu wanakuja kuleta vita huku wanataka kuongelea mambikon, mimi nakaa nikiogofia maisha yangu sana. Na ninaogopa vile inaweza tokea kukue. Naogopa nikuje hapa nikuje nisikie vita ndio hiyo nisikie sina mkono, nisikie sina mguu. Sijaenda kupigana lakini mimi naogopa sana. Hapa mateso yenye tunapitia hapa ni mateso mingi sana. Kwenda kwa choo ni shida. Mimi nataka tu serikali iangalie upande wa watu wenye wanakaa hapa. Mimi nimekaa hapa tangu kulibomola na vitu zangu zote niko nazo hapa. Sasa tangu mwezi wa 10 mpaka leo tunatesika hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, saa yote nasumba sisi na cartel, na kuja tena na polisi ambayo nafaa uniform anatisha sisi hapa na maisha ndugu yangu, na hapa tunakufa juu
au serikali atoke akuje anatoa sisi hapa. Kama atoi sisi, azuie sisi polisi ambayo unachukua na beba na katesi saa yote nalete hapa. Hakuna kitu tunagoba, tunakufa hapa juu. Kuanzia kesho mwenye inaweza atungoji mtu tutajenga hapa. Tunajenga ndio hiyo. Na tumekuwa na leaders wanakuja hapa na wana different people, so wana play na mind zetu. We have a leader anakuja, 2 leaders wanakuja at the same time but wana meet, so they wana play na mind zetu. So if they really want to keep this land for us, wakuje under one coalition, wasimame hapa watupatie way forward badala ya kupatia na different information. Another thing is sema hapa tuko na land, na hii land watu wamekaa hapa for long. Hakuna vile mnaweza kuja mu-evict, demolish hizi homes without giving people plans. Hiyo mnaenda against the violations of human rights. Nomurai bwense ya South Africa Cyril Ramaphosa nigararia ogokwa komo Bishop Emeritus Desmond Mpilu Tutu oyorenge gati ya bali barwanirete obosibore asenseyo ya South Africa. Nigo Tutu akwari tukoria rero kitarike 25 na momotionyo iga abwasabo ige gotebakana abwete ekegwa kia Nobel Peace Prize asokwene kyo mulembe asenseyo ya South Africa. Nigo akwa kabwate miaka 90 asensemo ya Cape Town abwase Ramaphosa atebire nyagusira atigire chimbaratero chiwenderete kubwatiwa na baraibonsi imeyenseyo ya South Africa. You remember the one about the Archbishop, he dies and he goes to heaven where he thinks he should be going. But when he gets there, St. Peter says, you don't belong here. You've got to go to the other place. So I go to the other place, the warmer place. And 2 weeks later, there is frenzied knocking on the doors of heaven. And St. Peter goes and he opens, and there's the devil standing on the doorstep. And Peter says, "No, do you? What are you doing here?" And the devil says, you sent Bishop Tutu down there. He's causing so much trouble. I've come to ask for political asylum.
Nigo togotuma amagombo gocha sense yo ya South Africa gose South Africa ya irianyi ase ogosiria omunyangongo ase chinse mecho gosika goche motu mwanchwa omurigereria omunyanyimbo kurwa sensemo ya administration police niganyartko baga kumorasa na kumoita omonenoye abwabo sensemo ya Naivasha county ya Nakuru. Corporal Joseph Mtunga nigo egotebekana amorasete Sergeant Ayubu Bolo chinga kibarenge guchengera umuyaga bwesuguku ase kambi ya Naivasha. Teramanyekana boikeranu ekikeirerete omokagerwa gwikerania oboiti obwo kurende gwikabono nigo aburete ekero abanyanyimbo bachakire obotuki na kumanyanga ninkai atamete gochia. Chingaki abantu bagenderete guchengera emeyega ye Christmas na kwaregania omwaka omuya o 2022 wano nigo ebinyinyi bya COVID-19 na biro byo bigenderete komentekana ase kerengo kigoro mono imeye nsengima anene mono ase nse ya Kenya oikabono iga abantu chimilioni isano chiribu chime isano na mona 15 chimia ibere merongo kianda na isano nigo abanyorire edosi yabo entangani ase korende abantu chimilioni isato chiribu chimia kianda na 15 nemo chimia isano na 11 na barabwo nigo banyorire edosi yabo ya kabere n'abantu bakure kubatekana n'ebinyinyi byo bya COVID-19 imeyense ya Kenya nigo bono yaikirie abantu chiribu isano chimia isato emerongo 5 na kianda nigo baige binyinyi byo bigenderete kwambukirana ase birengo bigoro mono ase gwikira bono byatachire chim emerongo 3 na ibere nuguta isano na ibere igoro yemia mwanchwa umurigereria no kwegena waitobuna aba Kenya anene mono abagusiando nsiase babetambache kubwatia amachiko a COVID-19 ilio kwenekianga bakianirie oboroiro boiga imeyense ya Kenya osuka gochumotwe omuraibwe kanisa yege Catholic ensengima Pope Francis nigo bono abolirie chinse chiria chigwa kwa nechisegi chinse buna Syria Yemen gokora chinkwa na chokoleta omorembe ilio gutanga amabe akoretwa nechisegi anene chinga kie chiga chokurwania omuchando bw'ebinyinyi bya COVID-19 nabo igo chinga kicho guchengera omoyega bwesuguku no kwaregania omwaka omoya Pope Francis boigo nigo atebiria abantu bonsi obaganirie esuguku egiya no mwaka omuya na goteba chinga kichaikire aba Kristo bonsi bagwenerete gusabirana elio kwenekia omurembe. Dominus vobiscum et Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Let us go back to Bethlehem. It is good for us to go there, obedient to the gospel of Christmas, which shows us the Holy Family, the shepherds, the Magi, all people on a journey. Brothers and sisters, let us set out, for life itself is a pilgrimage. Let us rouse ourselves, for tonight a light has been lit, a kindly light, reminding us that in our littleness, we are beloved sons and daughters, children of the light. Brothers and sisters, let us rejoice together, for no one will ever extinguish this light.
Abantu batatu nigo basiritie amagima abo abwigoro magega yechisegi gwateka gati y'abanyanyimbo ba KDF ase kenyoro gya Chebarus ase constituency ya Tarbo county ya Uasin Gishu nigo gotebekana buna abanyanyimbo ba KDF nigo baigete asensemeyo na kugania kobeka na gotenenia ekemanyererio ekemo ase skuru yo boroso ya Chebarus abwasa bamenyi bensemeyo bangete kegima igoro yenganeyo nigo baigo liororocheria negativwe maega yechisegi echo ne chibura buru gochakiwa egento keirerete abantu batatu wakwa chimbunde n'abanyanyimbo ba KDF abaraiko rwasensemeyo nigo bono bagi keirie enganeyo gekwana kibabuna nigo yakoregete chingaki abantu baguchengera omoyega bwesuguku. Huyu jamaa ana start ama anaweza kuwa amewa. Achukua. Tusonge. Kushika namba plate ya gari pale. Nzuri ajui. Now, these are, listen. Pande hii tumeteseka. Na tumeseka kwa ajili ya hii wanajeshi. Ndiko watoto sahi na nisaliwa hapa. Hatuwezi kupiga risasi watu sahi. Na ni haki ya baba yetu. Na mwishi miaka 30. Sasa kitu ambaye mimi nasikia uchungu ni kwamba watoto yangu ataenda wapi? Kama ameua watu, si atakuja kwangu kupiga risasi watoto wetu. Last time walisema ni yetu mpaka hapa wakalima mtaro. Leo wamekuja kuingia ndani, wanataka kuweka mtaro, and why are they doing it during holiday? Na kama kuna jambo wanataka kufanya, they are supposed to do public participation na waeleze wananchi ya kwamba tumekuja hapa kufanya ABCD. Can we be answered why this? Why this? Even if it is politics, kindly leave us aside. Watu wameteswa. Today we are crying on a Christmas day. And these tears will not go just like that. I have called the county commissioner. Anasema aliambiwa we are around. Meaning they are around, hawahitaji hata county commissioner. Kwa hivyo tunataka kujua they are around doing what on this land. Kama ni haki, if it is true shamba ni yao, kwa nini wasikuja baada ya Christmas waite wananchi wamwambie sasa hii shamba ni ya KDF kutoka hapa mpaka hapa. We are not going to continue playing games and killing human beings. Last time tumenyamaza sana. Na korua sebiribo biechigo soli nigo tokumanyiwa buna chi final chege kombe gya kefanya kundi oyokoligie kero kyobo MCA korua se ward ya Busamaro njanyara ko bachiko gosoli wa asegeti gya koru abwase timu ya Nyangena FC yanyebwa timu ya Moruga FC asenjira yechi penalty ekero magega yechi gosoli echo gosegosoli eyo korua kogenda makali yegolia yemo aseyemo tigatoigwe ngana kia mangana renge asegetie kyo gya koru Okay, mbia mono. Idanga ni otowakira mbia mono. Ase Nyasaye gutuikenga kie tournament yetu ya Nyanstere iko 1 month ago twa waji timu 18 timu Johnson tu anyata go chio mpira kile timu tukanyara mpira 4000 each
aende tugatema gote na nto wa facilitate makaswaikire wona igo ende tangani na nyora ewodi ite ya busamaro aba ebichana ebira aido bigwatige asibigokora ona nganyara mbuya barigerie egendo kirakigere wachamo naende babe pisi mono asoko wakompira unoyo so that ende atistonya talent jenda tebenge sabari ya muruga nigo yarenge ngiya kuikera bonega na bwate no kwegena nganko bwana ngera kini kwara bune kiaba chi penalty umeze chiro chinchi bwati monya ono jenda te bari babwanya ngena congratulations tomera na mutwe na timu na running ya babwate. Actually hii tournament ikianza tulikuwa kama underdogs. Watu hawakudhani kama tunaweza fika hapa, lakini tumejituma, ile unity tumekuja pamoja, at least tumejijenga, mwisho tumefika finali. Mungu ametujalia tumeweza kubeba hii kitu. Haikuwa rahisi. Mbia mono Ndizi TV njera kocha sinyanyange nako kushema marabuli ase kocha sinyanyange na gokire mono asoko bwa kombe kyo muske kebanya kundi ekitwa rwanira asenga kyo mutinyo yomo omo komo nene buna ntwa banyangena na ende twarore buya twitira banyango kobe country wangoiga amashabiki anyangena ningaranga FM aso chakura ye kurwana kombe kyanyangena match ne kombe kene otwa kirwanere asigo na eseto kumnyokane bona ni otona mo ko na banyangena na no mari bagende tumbia mono asoko tonyo nakorwa ebirubo biechi gosori no ngwikira omwere bo mangana maya ense yemo yabona magoroba korende tibwe bakoba na inche nande chikoraga Chinsa Isato nche kumanya yomo na yanda mange gati yabo chi finali asege kombe gya Chief Moriasi oyoro mamenyi bwense ya Amerika na kero kiongia kwa ninchi kumanya yo amo na yanda mange gendra gutubwatia wetera senjera ya Facebook Ndizi TV News Twitter @Ndizi TV News na boigo YouTube tonyore Ndizi TV News tiatumbera na chinga kichu chikoraga Isato nchigo kumanya yo amo na yanda mange nigongwa kambi ya mono ase abaliki baito bamangana maya aso gusangereria onsi egere na gutuikiriga iga tumanyie omwanchwa omurigereria boigo director nenere John Kibatimbi ya mono kigima boigo mo producer ne gosomwarigani bwamangana maya Janet Nyomwamu ngwa kangambi ya mono kirage tumberane nchini gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Mambia yama tuko wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 cha Mambia goika Chinsa Isato imeya Ndizi TV una botambe toko chakeli ilitukuli ao ase Obwansu tumede na manga koraganire kulitukuli goro no tuko bogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete Sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo murigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjiri ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneria committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana boigo no bagotonyora gwetera asenjira ye SMS
osebalimo gutorora kurwa chinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyara gwetsera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie Amayia Ndizi TV. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru. Oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontu agotebingo chotono yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isato na ibere nechidegeke 15. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti 52